Baby, ba't ka ganun-ganon? Ay, antok ka na? Bebe. Bebe. Bebe, dali. Bebe, pikit nga, pikit. Pikit, dali, pikit. Ay, nagpapa-cute. Taka, tuminala ka. Ay, baka malian ang leeg. Pikit, pikit, dali. Ba't siya pikit, pikit? Baby. No, dali ka, dali, dali. Pikitan mo si Mama. Dali, para makita ni Papa. Kel. Mo kunin niya. Dali, dali ka, dali. Stand up, dali. Hatching. Stand up, dali. Dali, beautiful eyes nga. Buso, tingnan mo si Mama. Kel. Tingnan mo si Mama. Kel. Huwag na yun, stand up. Kel. Kel. Sige na po, babay na muna.